Dobrze, a więc tak jak widzicie, boczki wreszcie skończone. Trochę czasu nam to zajęło. Tak jak mówiliśmy, 8 sztuk, Bassface PAF 8 i 4 tweety. Elektryka, wszystko działa. Pierwszy raz robiliśmy coś takiego. Efekt naprawdę nas zadowala. Jesteśmy zadowoleni z efektu końcowego. Zobaczycie drugą stronę, jak wygląda. No i dzisiaj jedziemy do Tomka i będziemy podłączać wszystko w garażu, w ciepełku. Tak samo wszystko tutaj działa. Drzwi wyklejone, pianka, mata. To już kable przygotowane mamy. Wszystko, żeby podłączyć głośniczki. No i co, nie przedłużając, jedziemy. No a Michał, powiedz mi, jak ty teraz coś wyciągasz ze schowka? No, ja nie wyciągam nic ze schowka, bo ja zazwyczaj mam wszystko na wierzchu. Aha. Tak jak widzieliście, szybki montaż, wszystko poszło sprawnie, drzwi mamy gotowe, wszystkie głośniki są na miejscu, efekt naprawdę fajny. Jest prawa strona gotowa i lewa strona też jest gotowa. O, lewa stronka też już jest gotowa. Wszystkie głośniki na miejscu. Nasze wyliczenia były dobre, bo głośniczki naprawdę tutaj, pokażę wam, pasują co do milimetra, się schodzą razem tutaj z regulacją wysokości fotela na milimetry. Tak jak widzieliście, głośniki w Caddy Michała na miejscu. Ostatnim elementem układanki, na który czekaliśmy, był procesor Zapco, ten oto, który tu widzicie. Zrobimy jego unboxing na koniec filmu. Zapco DSP Z8, czyli 8-kanałowy procesor, model 4, wersja druga. Przestawię kamerkę, żebyście widzieli trochę więcej. Procesorek w takim pudełku przychodzi. Z kwestii ceny, to nie są tanie rzeczy. 3000 zł za taki procesor trzeba sobie liczyć. Więc naprawdę rzecz konkretna. Tutaj robimy unboxing. Tutaj mamy w pierwszym woreczku pokrętło głośności, również inne funkcje. W pełni to pokrętło będzie podłączone, będziemy mówić więcej. Tak to wygląda. Tutaj cała instalacja, kable, zasilanie. Co ciekawe, ten procesor ma moduł Bluetooth. Można przysyłać sygnał z Bluetoothu. I jak widzicie, oryginalnie zapakowany. Otwieramy, Michał, nie? Jak to tu wygląda? Dobrze pakują. Po towar drogi. To przesuniemy tu. Michał postanowił zrobić instalację bazując na tablecie. Będzie druga część filmu, w której będziemy opowiadać o całej instalacji, jak to będzie w Caddy wyglądało, na którą Was zaprosimy za jakiś czas. Jak widzicie, ciężko to wszystko odchodzi. To wszystko jest naprawdę robione na żywo, można tak to powiedzieć, ale wyszło tędy. Oj, drodzy Państwo, widzę, że to jest zgrzane nawet. Chyba że to blokuje. Jednak nie jest zgrzane. Dobrze. Procesor Zapco. Model wiecie. Końcóweczki. Wszystko ładnie wygląda. Pozłacane końcówki. Tyle mamy wejść. Ustawienia, wszystko tak jak mówiliśmy wcześniej. Komputer. Będziecie to wszystko widzieć też na kanale.
Na tą chwilę nic więcej Wam nie powiemy. Zobaczycie instalację już na miejscu, jak będzie wyglądała w aucie. Tablet mocowany na magnesach, wyjście na procesor, później 2 wzmacniacze. Czekajcie na dalsze wstawki, widzicie, pogoda się poprawia, więc będzie więcej filmów, więcej projektów. Subskrybujcie, łapka w górę, pozdrawiamy, na razie, hej!